Debajo de un pino verde reposaba Leovigilda. El viento jugueteaba entre sus trenzas senderinas. Dormida quedó la moza, abandonada a sí misma, solo entre sus manos blancas, más ebúrneas que la tiza, guardaba una bolsa, bolsa llena de patatas fritas. Debajo de un pino verde reposaba Leovigilda. Por el sendero vecino, orlado de grandes pitas, de aliagas y jaramagos, un caballero venía. Vestía cota de malla, espada, yelmo, loriga, y el jubón le terminaba en una minifaldita. El caballero su paso detuvo al ver a la niña, que bajo de un pino verde dormía siestas antiguas. Los gusanos en el suelo, en su reptar, parecían churretes con vida propia de pasta, pasta dentífrica. De estupor paralizado dijo el caballero: «¡Atiza!», musitando con unción al ver tanta lozanía. «¡Mi madre, vaya chavala!». Y la hermosa Leovigilda continuaba durmiendo cual ceporra, tan tranquila. La mente del caballero se encendió como bombilla. Brillaron en la penumbra sus inquietantes pupilas cual tizones de deseo, y avanzando de puntillas llegó hasta aquel pino verde donde se durmió la niña. Y una vez al lado de ella, con mano experta y suavita, mano llena de apetitos, perversa sierpe maligna, arrebatóle la bolsa llena de patatas fritas y comióselas al punto, no dejando ni las migas. ¡Ay! ¿En qué piensan los padres que permiten que sus hijas vaguen solas por el bosque, expuestas a las indignas maquinaciones de un hombre dominado por la hidra de la vil concupiscencia? Al despertarse la niña, con la inocencia quebrada, lloraba muy compungida. El crepúsculo doraba las hojas de las crucíferas y de las papaveráceas que por allí florecían.